grade. Ka ko e tau muimui pē foki ʻi he ngaahi kalasi lalahi pe ko e taʻu 18 ʻa e kalasi senior. ʻA ia ʻoku ʻamanaki eni ke tau hanga atu ki he tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ʻoku ʻamanaki ke fetaulaki ki ai e timi ko ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, pea pehē foki ki he timi ako māʻolunga ʻo Tonga. Ko e timi ʻApifoʻou naʻa nau ʻosi ʻi loto malaʻe kinautolu he taimi ni. ʻA ia ʻoku taki atu pē heʻenau kapiteni ʻe Kasimila ʻAlele Vaihu. Pea ʻoku nau ʻosi ʻi loto nautolu he taimi ni ʻo talitali ai ki he timi ako māʻolunga Tonga ke nau lava atu mo nautolu ke kamata e vaʻinga ko ia ʻo e hoʻatā ni. Ko e timi ko ia ʻApifoʻou vaʻinga ʻi he hoʻatā ni. Timi ko ia ʻApifoʻou vaʻinga ʻi he hoʻatā ni ko e ongo matatolu ko Sefo Teu pea mo Tevita Tatafu, ko e huka ko Pouono Vea, ko e tokoni kapiteni ʻe taha. Ko e ongo hua ko Owen Fakatava mo Sione Fusituʻa, pea ko e ongo breakaway fika 6 ko Penieli Tohi, pea ko e fika 7 ko e kapiteni ia ko ʻAlele Vaihu. Fika 8 ko Sosifa ʻAmato. Ko e hafe ko Lisiate Telefoni, fesi ko Jason Taumālolo. Sekeni ʻa Uikelotu Moa ko e tokoni kapiteni ʻe taha, pea senitā Anthony Siale, pea ko e ongo kapakau kia Tevita Kaihea, pea mo Randy Tupola, pea ko e leʻokolo ko Taholo Selupe. Timi kamata ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou ki he hoʻatā ni, ki he sea tali lavea ʻoku ʻi ai ʻa Tani Fangupō, ko Makasini Halaholo, Sali Lātū, Felise Vakaʻuta, Christian Lātū, Folauhola Mahoni, ko Penieli ʻAmato, pea mo Tali Havea. Sea tali lavea ia ʻApifoʻou, ko e kakato e timi, ko e fakamaau ʻi loto ko Kemipolo Tongotongo, ko ia te ne tokangaʻi ko ia ʻa e tau lahi ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku tau talitali ai pē mei heni ki he ako māʻolunga Tonga ke nau lava mai ki loto malaʻe kae kamata e vaʻinga ko eni. Taimi tatau pē, ʻoku ʻalomālie e laʻā lelei ʻa e malaʻe ʻAtele, malaʻe fika ʻuluaki eni, malaʻe eni he grandstand ni. ʻA ia ko e anga pē eni e tuʻu e malaʻe ko ia ʻi Teufaiva, kapau ke fakakaukau mai ki ai. Grandstand mei he tafaʻaki fakahihifo, malaʻe, pea mei he tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e malaʻe. Ko e fakamālō lahi pē, fakamālō lahi pē foki ki heʻetau ngaahi kautaha poupou, sponsor, ko e Tonga Gas Limited, ʻUtuʻanga Kasa ʻi Matatoa, pea mo e Touliki. Kia Kolotina ʻUʻanga mo e Letiō Shofar ʻa Tonga mei San Francisco, kae ʻumaʻā foki e Vai Moringa, vai ko ē ʻoku ne toʻo e ngaahi ongoongosia mo e ngaahi fōtua. Lusiane Lavaka pea mo e Prasad Market mei California ai pē mo e kautaha nō Monū Meilangi ʻi ʻEua. Pehē foki ʻa e fakamālō ki he kau taʻeʻiloa, kau kolisi tutuku ia ʻa e Kolisi Tonga mei ʻAnitioke mei California. Fakamālō atu he poupou mo e kau mai. Kae ʻumaʻā foki e kau kolisi tutuku ko ia ʻa e Kolisi Tonga mei Siapani, Sinali Lātū, pea mo e kau kolisi tutuku mei ai. Pea ʻia Tākai Palei, pea foki kia Watena Moa mo e kau tangata mei ai, mālō e poupou mai mei ai. Taimi tatau pē ʻoku ʻi ai e fakamālō ai pē ki he Sakura Company mo e New Millennium Motors, ʻo e ngaahi poupou mai ia ki heʻetau fakamafola ko ia ʻo ʻetau vaʻinga. Mei he uike kuo ʻosi pē ki he uike ni, ʻetau kau sponsor tatau pē ʻoku nau poupou mai ko ia ki heʻetau fakamafola. ʻIo, ko e timi eni ako māʻolunga Tonga ʻoku nau lava mai he taimi ni. Pea ʻoku fai ʻenau fakaʻapaʻapa he taimi ni. Teuteu ke nau hulu, ʻosi maau e timi ʻApifoʻou ʻi loto. Faofao nautolu ai. Talitali mai ki ako māʻolunga Tonga. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni. Ka ko e tuʻu he taimi ni ke ʻomai e lisi ko ē ʻa Tonga Hai ke tau ngāue atu ʻaki. Kapau ʻe malava. Teʻeki ai ke aʻu mai mo ia. Kemipolo Tongotongo ʻi loto. ʻA ia ko e tuʻu ko ē he taimi ni ko e kiʻi miniti ko ē naʻe tōmui ʻaki e Tonga Hai, ko e miniti pē ia ʻe kamata e vaʻinga. ʻI he tuʻu ko ē he taimi ni, ko e toenga miniti ko ia e konga ʻuluaki, ko ia pē ia ʻe fai ʻaki ko ia e vaʻinga ʻo e hoʻatā ni. Ko ia ʻetau kamata. Kick off ʻApifoʻou mei he laine hāfoi maʻu e Tonga Hai mei loto he mita ko ia ʻe 22. mita ʻe 22 ki he vaʻinga he taimi ni. Tafaʻaki fakahahake ko ia Malaʻe, kei maʻu pē ʻe Tonga High ai ʻa e pulu. Laku mai ki mui, knock on ʻa Tonga High ai, maʻu ʻe ʻApifoʻou he taimi ni, tafoki atu. Nau foki atu mei he vahaʻa laini 10 mo e mita 22 pē ko ia ʻo Tonga High. Haʻu ki he taimi ni ki he tautuaʻa, ē? Ē? ʻIo. ʻIo. Tuku hifo he taimi ni, ʻoku nau ʻi he vaʻinga ʻApifoʻou, ʻalu ki he tafaʻaki fakahahake he taimi ni. Laku ki heʻenau tautuaʻa, tafaʻaki ko ē ki kō. ʻI ai mo e fesi, mo e sekeni mei he tafaʻaki ko ia, feinga atu ki he laini tataʻo he taimi ni. Ofi ʻaupito ki he laini tataʻo, toe pē nai ha mita ʻe 1 pea aʻu ki he laini tataʻo ko ia ʻo Tonga High he taimi ni. Tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e malaʻe. Kei maʻu pē ʻApifoʻou. Nau kiʻi vilo atu ai pē, ofi atu ki he tafaʻaki blind side ki kō. Taʻofi mai pē, kei ʻi he mita ʻe 1 pē ki he laini tataʻo he taimi ni. Nau ofi atu. ʻIkai pē ke aʻu. Foki mai ki mui ke tautea ai ʻe he fakamaau ia ʻa Tonga High. Tautea ʻe he fakamaau ʻa Tonga High. Tuku atu ai pē ia ʻe Taumālolo ki tuʻa ki he laine ʻauti. Laine ʻauti ko eni mita 5 ki he laine tataʻo. Mita 5 ki he laine tataʻo ko ē ʻa Tonga High. Tafaʻaki fakahahake. Tuliki fakahahake. Tonga Hahake. Tolongi mai, ʻalu hifo lelei pē pea mo ʻOueni. Tuku hifo, faʻu atu ki he toenga ko ē fōueti ʻa ʻApifoʻou he taimi ni ka nau kiʻi tekeʻi atu. Tekeʻi atu, ʻalu atu, holoki hifo pē he laine tataʻo pē, teʻeki ke aʻu. Toe toʻo hake pē ia ʻe he kapiteni, ofi atu. ʻE pē ke faingamālie. Tuku hifo ai ki lalo. Mita ʻe 1 pē ki he laine tataʻo. Feinga atu pē ʻApifoʻou kei malu pē hono tifeni mai Tonga High laine tataʻo he taimi ni ka ʻoku kei ʻi he mita ʻe 1 pē ki he laine tataʻo ʻo e ʻohokai ko eni ʻa ʻApifoʻou. Tuku mai ki he tautuaʻa he taimi ni. Taumālolo. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa. Feinga ke hū atu ki loto ʻa Uikelotu Moa. Moa. Saiti mai kae tuku hifo ai ki lalo. Toe haʻu ki he kapakau ki tuʻa. Randy. Randy. Hekea hono vaʻe. Feinga atu ki loto kuo ʻosi ofi mai ʻa e tifeni ʻa Tonga High he taimi ni. Nau tuku atu pē he veʻe laine tataʻo pē nau ʻunu mai eni ke ofi mai ki he tafaʻaki fakahihifo ko ē malaʻe. Ka kuo tautea ʻe he fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou, ko e ʻikai ke tukuange ʻa e tokotaha tēkolo. Toe mole faingamālie ko ia ʻo ʻApifoʻou ai. ʻI mānava mai ʻa Tonga High. Kiʻi mānava lelei mai ʻa Tonga High mei he tafaʻaki ko ia. Kiʻi taʻofi siʻi ʻa e vaʻinga he taimi ni, ʻoku ʻi ai e tokotaha timi ko ē ʻa e Ako Māʻolunga Tonga, ʻoku lolotonga fai ki ai e tokanga he taimi ni. Kae kehe, lolotonga ko ia, ko e timi ko ē ʻa Tonga High, ʻoku ʻi ai ʻa kau matatolu, ko ʻElitati Falefoʻou, pea mo ʻInoke Kaufusi. Ko e huka ko Pōhiva Lataimuʻa, ko e ongo hua ko Sione Fīnau mo Tēvita Tupou, ko e ongo pelekauʻei ko Sione Lolesio mo ʻOpeti Moala, tokoni kapiteni ia, fika valu ʻa Saia Vakatā. Ko e haafe ko Tēvita Vahaʻakolo, ko e fesi ko e kapiteni ko Filimone Pōhiva, ko e sekeni ko Sione Likiliki, senitā ʻa Semisi Uaisele, pea ko e ongo kapakau ko Timote Lavulavu, pea mo Siumafua Vehikite. ʻE kolo leva ʻa Uepi Tongaonevai. Pulu he taimi ni ʻoku ʻia Pōhiva, tukuʻi mai pē Pōhiva ki he laine ʻauti, haʻu e pulu ʻauti lelei mai ki tuʻa, ʻauti mai ki he ʻi tuʻa pē he mita ʻe 22 ko ia ʻo Tonga High pē. Tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo eni te nau laine ʻauti ai. Pulu ʻa Tonga High, Pōhiva Lataimuʻa, ko e lī ʻauti maʻa Tonga High. Lī ki loto ʻe Lataimuʻa, tuku hifo ia ʻe Tonga High, kae ʻikai ke pehē fakamaau, ʻikai ke hangatonu e lī. ʻO ia ʻoku toe mole ʻa e faingamālie ko ia ʻo Tonga High. Mole fili ai pē ʻApifoʻou ia ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa pē ko ia ʻo e laine mita 10 mo e laine mita 22 pē ko ia ʻo Tonga High. tafaʻaki fakahihifo ko ia ʻo e malaʻe. ʻE sikalamu ai ʻa ʻApifoʻou, pulu ia ʻa Pouono Vea, ʻa Lisiate Telefoni. Ko e hafe ia ʻa ʻApifoʻou ki he ʻaho ni. Sikalamu ʻa ʻApifoʻou, Lisiate Telefoni, keli pulu. ʻIkai ke tuʻu lelei ʻa e ongo fōueti, kiʻi ʻunu mei he maaka, ʻo ia ʻe toe fiemaʻu pē ke faʻu foʻou ʻa e sikalamu ko eni. Toe faʻu foʻou pē sikalamu ko eni, vahaʻa laini mita 10 mo e 22 pē ko ia ʻo Tonga Hai. Maka mita 15 ki loto mei he laini ʻauti fakahihifo. Pulu ki loto. Telefoni, lī e pulu ki loto, takai mai ki he tuʻa sikalamu, ʻalu ki he tautoʻa he taimi ni, Taumālolo. Kiʻi ʻalu ai pē kia Moa, Moa. ʻA ena ki Helekosi, Siale, ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he kapakau ko ē ki kō kia Kaihea. Kaihea, mate atu mo e pulu he tafaʻaki ko ē ki kō, he mita 22, tuku hifo ai ki lalo, aʻu atu ki ai e toenga ko ē fōueti. ʻAsi hake pulu he tafaʻaki ko ē Tonga Hai. Tonga Hai eni ʻoku nau maʻu e pulu he nau mita ʻe 22 pē, nau fakamaʻu ai ka nau ʻa e ruck ai, ʻa Tonga Hai. Tuku ai ki lalo. Pulu he taimi ni kia Vahaʻakolo. Vahaʻakolo, ʻai ke ne lī e pulu, ka kuo tautea ʻe he fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou, ngalingali naʻe puke pulu ʻi he ruck ko ia. ʻUnu mai ai ʻa Tonga Hai, faingamālie ke ʻaka laine, fili pē ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka laine pē. Kapiteni, Filimone Pōhiva. Pōhiva, teuteu ke ne hanga tukuʻi atu ki he laine. ʻAkahi, ʻalu māʻolunga ki he tafaʻaki, ʻikai ke ʻauti. ʻIo, ta ko ē kuo ʻosi tuʻu pē ʻa e fika valu ia ʻa ʻApifoʻou ʻi tuʻa, kātaki, ʻa e tokotaha timi ko ē ʻa ʻApifoʻou ʻi tuʻa ʻo hapoʻi ʻa e pulu, ʻauti ai pē ia. Te nau ʻunu hake nautolu ʻo laini ʻauti ʻa Tonga Hai ʻi he veʻe laini halfway pē, vahaʻa mo e laini mita 10. Tafaʻaki laini ʻauti eni ki kō eni ʻoku nau laini ʻauti ai. Fakataumuʻa, tolongi mai. Tō lelei pē ia Fīnau, aʻu ki he taimi ni, ʻAno. Faʻu paasi ʻa Foʻou ia. Kapiteni, kapiteni eni. Aʻu pē kapiteni ki he laini tataʻo. ʻAlele Vaihu. Kapiteni ʻa Foʻou. Aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Foʻi faʻoa paasi. Mālie ʻaupito hono tuku hifo ko ia mei he laini ʻauti. Tepiʻi e Fīnau kuo ʻosi tele ofi atu ʻa e kapiteni ia ʻa Foʻou. ʻO ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Ko ia ko e fuofua tataʻo ia kuo nima ʻa Foʻou. Teʻeki ai ke lau ki ai pē mo e ʻaka. Ka ʻoku tau maheni pē foki he matāpule ko eni e fesi ko ia ʻa Foʻou, ʻa hono vaʻe. Kau eni he kau talavou vaʻe lelei ʻaupito ʻi he ʻaka, ʻi he ʻaka fakahū. Ko ia ʻoku teuteu ke fai ʻaka 5 ki he 0, 5 Foʻou, 0 ʻa Tonga Hai, teʻeki ai ke lau ki ai pē mo e ʻaka he taimi ni. ʻOsi fokotuʻu e pulu, ʻaka ko eni mei he tafaʻaki ki kō ʻo e kolo. Mita 22, ʻosi fokotuʻu e pulu hanga ki he kolo. Mākaʻi e kolo he taimi ni, mākaʻi mai pea mo e pulu. Manga mai ʻAkahi, ʻalu atu, hangatonu ʻo hū. Ko ia kuo toe ʻunu hake kai ia ʻa Foʻou ʻo 7 ki he 0 Tonga Hai. 7 ʻa Foʻou ki he 0 Tonga Hai. Foki mai ki he laini halfway ke drop kick off mei ai ʻa Tonga Hai. Foki mai ki he laini halfway ke drop kick off mei ai ʻa Tonga Hai. Mālie ʻaupito ʻa e matapoto e kapiteni ko ia ʻa Foʻou. ʻEne hanga ʻo lauʻi lelei e tepi ko e pulu, ʻalu hifo fakataha pē mo ʻene teleʻi hake ʻo ʻalu pē mo e pulu ki he laini tataʻo, tataʻo. Laini halfway, drop kick off ʻa Tonga Hai mei ai. ʻO ʻunu mai ki ai. Aʻu mai ki he laini halfway he taimi ni, ʻoku fakamālō lahi pē foki heʻetau fengāueʻaki poupou pea mo e kōmiti ko eni ʻa e ʻakapulu e ngaahi ako. Mau ʻi heni foki pea mo e tokoni sekelitali ko Liam Poʻesi, mo e kōmiti mau kau fakataha atu. ʻAsesa ko e kau fakamaau ʻoku ʻi heni he taimi ni ko Maʻu Kakala. ʻAi kehe, Pōhiva, tolopu mai, ʻikai ko ha tolopu lelei, tō pē ia ʻi muʻa pē he mita 10. Aʻu mai ki ai ʻa Fusituʻa ʻo ne taʻepulō knock on ia. Aʻu atu ki ai he taimi ni ʻa kapakau ko ē ʻa Tonga he ne toʻo e pulu ʻo saiti atu mo ia ka kuo pehē fakamaau. Ko e tauteaʻi, tautea ko e kiʻi tali māʻolunga. Tautea ko eni he veʻe mita 10 pē ko ia ʻa ʻApifoʻou. Tafaʻaki malaʻe ko eni, ʻosi ʻi ai ʻa Pōhiva ai, mākaʻi mai pē pulu. Tukuʻi māʻolunga mai ki he line out fakahihifo. ʻAlu, ʻalu e pulu ʻikai ke ʻauti ia. Toʻo lelei mai fika valu ko ia ʻa ʻApifoʻou, Sifa ʻAmato, haʻu mo ʻAmato. Tau mai he toko taha toko ua toki puke ai, tuku hifo ai ki lalo he mita ʻe 22 pē eni ʻo ʻApifoʻou, ʻalu ki he tautoʻa he taimi ni. Ko Fakatava, Fakatava, Fakatava. Aʻu mai taliʻi ia ʻi he laine mita ʻe 10 ko ia ʻo Tonga Hai, tuku hifo ai ki lalo, kei maʻu pē ʻApifoʻou, ʻalu ki he tautoʻa, tau mālōlō. ʻAlu ai pē ki tuʻa, hū hake ʻa e leʻo koloa Selupe, fakatokolahi, tuku hifo ai ki lalo. Toe foki mai laku ki mui ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻApifoʻou. Ko e lipooti mei he tokoni fakamaau mei he laine fakahahake. Ngalingali pē ko e fakapā uma. ʻIkai ke tautea ia. Pōhiva eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻAno tukuʻi atu ki tuʻa. Tukuʻi atu ʻo ʻauti atu ʻi he laine halfway tonu. Laine halfway tonu. Tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e malaʻe. ʻE line out ai ʻa Tonga Hai, ʻa ia ko e pulu ia ʻa Lataimuʻa. Pōhiva Lataimuʻa ko e huka ia ʻa Tonga Hai, ʻe lī pulu. Laine kei line out kakato pē ʻa e line out ʻi kiʻi seti mai ongo tautuaʻa, Tonga Hai mei he tafaʻaki pulu kamu, ʻApifoʻou mei he tafaʻaki ko ia ki he initoa. Tolongi mai, ʻalu hifo ia, pea mo Tonga Hai, tuku hifo nau mapelu atu e fōueti he taimi ni ka nau teke, teketeke māmālie, kei ʻalu pē molo, haʻu ki he tautuaʻa he taimi ni, Pōhiva, ʻikai ke ne pasi ka ne saiti, hū, lava he toko ua, toki tolongi lōloa mai, ʻikai ke maʻu ia ha taha, maʻu atu ʻe Randy, kapakau ko ia ʻApifoʻou, foki mai he tafaʻaki ko eni ka kuo pehē fakamaau, nau toe foki pē ki mui. Toe tauteaʻi pē ʻa ʻApifoʻou ai ko e offside. Taimi tatau pē ʻoku kiʻi taʻofi ai e vaʻinga he taimi ni, ʻoku ʻi ai e tokotaha timi ko ia ʻa Tonga Hai, ʻoku ne tokoto ʻi loto malaʻe. Fai ki ai e tokanga ki ai ʻi he taimi ni. Fakamālō pē heni ki he Tonga Gas, ʻa e ʻutu kasa ʻi Matatoa, tatau pē Matatoa ʻi Poutaha, pea pehē foki ki Touliki. Taimi tatau pē ʻoku ʻi ai e fakamālō kia Kolotina ʻuʻanga, Letiō Sofa ʻa Tonga ʻi San Francisco, ko e Vai Moringa, Luseane Lavaka mo e Prasad Market, California, mo Nō Manu Meilangi ʻEua, ko e kau taʻiloa ʻAnitioka, California, pehē foki ki he kau kolisi tuku mei Siapani, e kolisi Tonga. Sinalila atu mo e kau kolisi tuku, fakamālō ki he New Millennium Motors, pea mo e Sakura Company. ʻA ia ko e fakamālō lahi ki he ngaahi poupou ko ē ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni. Ngali faingamālie pē, hangē kiate au ko e fesi. Ko e fesi pē ko ē ʻa Tonga Hai. Fai ki ai ʻa e tokanga, ʻa ko eni ʻoku ngali faingamālie pē. Pōhiva, Filimone Pōhiva, ko ia ʻoku ngali faingamālie pē, ka ko e ʻaka ʻe fai ia ʻe Uaisele. Ko e taimi ni ʻakahi, ʻalu māʻolunga ki tuʻa ʻe Tonga Onevai, ko e leʻo kolo, ʻalu atu ʻo ʻauti ki tuʻa, ʻaka lelei ʻaupito naʻe fai ʻe Tonga Onevai. ʻAuti atu ki he mita nai pē ʻe 10. Ki he laine tataʻo ko ia ʻo ʻApifoʻou. Tuliki Tonga Hahake eni. Tuliki Tokelau Hahake eni malaʻe. Ngalingali pē ko ʻetau ʻunuʻunu mai pē ke tau aʻu mai ki he vaeuaʻanga mālie ko ia ʻo e konga ʻuluaki he taimi ni. Kei taki pē ʻApifoʻou ko e 7 ki he 0 Tonga Hai. 7 ʻApifoʻou, 0 Tonga Hai, tuʻu ia kai he taimi ni. Vaeua eni e konga ʻuluaki. Tonga Hai. Tuku mai ka ʻoku ʻikai pē ke fiemālie fakamaau, ʻikai pē ke hangatonu e lī. Ko ia toe fili pē ʻApifoʻou ke nau sikalamu ai pē ai. Mita ʻe 10 pē ko honau laini tataʻo, nau toe sikalamu pē ai. Ofi ʻaupito ki he laine ki tuʻa. Ko ia. Pulu ia ʻi he mita ʻe 10 ki he laini tataʻo ko ia ʻo ʻApifoʻou ʻi he tuliki fakatokelau hahake ʻo e malaʻe. Pulu ʻa Telefoni. Lī ki loto ʻe Telefoni, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Haʻu ki he tautuʻa he taimi ni. Tau mālōlō. ʻAkahi ka charge. ʻOni e pulu he taimi ni. Nau teka pē pulu ʻo toe veʻe vave ange pē pulu ia he tokotaha kotoa pē. ʻAlu pē ia ʻo ʻauti. Teʻeki ke ala ki ha taha ia. ʻA ia ʻe toe line out pē ʻApifoʻou. Toe line out pē ʻApifoʻou pē ʻi honau mita ʻe 10 pē. Pulu ia ʻa ʻApifoʻou, Pouono Vea. Toloki mai ki loto. Tō lelei foki pē ia ʻe Tohi. Kae pehē fakamaau, naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. ʻO e fili ʻa Tonga Hai ke sikalamu. Fili ai pē ʻa Tonga Hai ke nau sikalamu. Nau kiʻi ʻunu mai mita 15 ki loto. Ka ko e mita ʻe 5 pē ki he laini tataʻo, mita pē 10 ki he laini tataʻo. Ka ko e pulu ia ʻa Tonga Hai. Pulu ʻa Tonga Hai, Tēvita Vahaʻakolo. Ke lī pulu maʻa Tonga Hai. Vahaʻakolo, lī pulu ki loto, takai mai ki he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Toʻo ia ʻe Vakatā, Vakatā ki he tuliki. Monoʻi ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki ko ē ki kō, kia Lavulavu, kolosi ʻa Lavulavu, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie, tuku ai ki lalo. Kei maʻu pē ʻe Tonga Hai e pulu, toe pē mita ʻe 1 pē aʻu ki he laini tataʻo he taimi. Tuliki fuka pē eni. Feinga mai pē ʻa Tonga Hai ke nau ofi. ʻAlu fakafoueti pē, nau ʻunu mai ki loto. Kei mita ʻe 1 pē ki he laini tataʻo. Kei maʻu pē Tonga Hai. Feinga mai ka kuo toe ʻi ai mo e tautea, pe ko e tataʻo. Ngalingali pe ko e tataʻo ia. Ua ʻo Tonga Hai ki he laini tataʻo. ʻAlu ko e 5 ki he 7. 5 Tonga Hai, 7 ʻApifoʻou, toe ʻa e ʻaka. 5 e ʻAko Māʻolunga Tonga ki he 7 ʻa Kolisi ʻApifoʻou, teʻeki ke lau e ʻaka fakahū ʻa e ʻAko Māʻolunga Tonga, ki he tataʻo ko ena. Toe ʻa e ʻaka. Ko e tataʻo foki ko eni ʻoku kiʻi ofi ia ki he laini ʻauti ki kō. Toe ʻa e ʻaka. ʻOsi fokotuʻu e pulu, holomui ki mui. ʻAka ko eni ʻe ʻakahi. Mei he ofi ki he laini ʻauti ki tuʻa. ʻOsi fokotuʻu e pulu, kiʻi vakaiʻi pē anga e tuʻu ko ia ʻa e ʻea, kiʻi havilivili lelei pē ʻa ʻAtele ʻi he hoʻatā ni. Kiate au ko e ʻaka ʻoku fai ia ʻe Ko e ʻaka ʻoku fai ʻe Tonga Levai. ʻOsi holomui ki mui, maaka ʻe he taimi ni e kolo. Maaka ʻe mo e pulu, maaka ʻe kolo. Manga atu he taimi ni. ʻAkahi, ʻalu atu tō loto atu pē foʻi ʻaka ia ʻikai ke hū ia. ʻOku ʻi ai ko e ʻalu hake pē kai ʻa Tonga Hai ʻo nima. 7 ʻApifoʻou, 5 Tonga Hai. Konga ʻuluaki eni ʻoku tau ʻi ai. Foki mai ki he laine halfway ke tolopu kick off mei ai ʻa Foʻou. Tau ʻunuʻunu atu pē taimi ni ki he tātāʻi he taimi he konga ʻuluaki. Foki mai ki he laine halfway ko Taumālolo ke tolopu kick off mei ai maʻa ʻApifoʻou. Tolopu māʻolunga ʻe Taumālolo. ʻAlu atu, ʻalu atu ki he veʻe mita 22. Toʻo lelei mai pē ia, feinga ke tafaʻaki, ʻikai pē ke ʻi ai ha faingamālie, tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē Tonga Hai. Maʻu pē Tonga Hai pulu he taimi ni. Vahaʻakolo. Vahaʻakolo. Feinga atu ʻa ʻApifoʻou ia ke nau hanga ʻo veuki ʻa e ruck ko ia ʻa Tonga Hai. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou ko e hū mei he tafaʻaki ko ia ʻo e ruck. Faingamālie eni ki Tonga Hai ke nau hanga ʻo tuku mai vaʻinga ki he tafaʻaki ko ia ʻa ʻApifoʻou. Tonganivai eni ʻoku te ne toe fai pē ʻa e ʻaka laine. Leʻo kolo ko ia ʻa Tonga Hai. Kiʻi fetongi tuʻunga mai e lakanga ʻaka kia Tonganivai. Tukuʻi ki tuʻa, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻikai pē ke ʻauti. ʻO, mākaʻi pē mei he ʻauti ʻe he fika valu ko ia ʻa ʻApifoʻou. Ne mākaʻi fakataha pē he laine ʻauti pē. ʻUnu atu ʻa Tonga Hai he taimi ni te nau laine ʻauti he vahaʻa ʻo e 10 mo e 22 pē ko ia ʻa ʻApifoʻou. He tafaʻaki laine ʻauti fakahahake. Kiate au ʻoku laine ʻauti kakato pē, tuku lelei hifo pē ia ʻe Fīnau, ko foʻeti, nau tekelele, teketeke atu he taimi ni. Teke atu, ʻalu, ʻalu, ʻalu e molo ko ia ʻa Tonga Hai, ʻunu atu ʻo aʻu ki he mita ʻe 22. Aʻu ki he mita, mapaki mai mo e tokotaha e kau foʻeti. Kei ʻalu pē Tonga Hai, ʻalu, ʻalu pē, ʻalu pē. Kei ʻunu pē molo ko ia ʻa Tonga Hai he taimi ni. ʻOva atu, toe pē nai ha mita ʻe 10 he taimi ni pea aʻu ki he laine tataʻo. Kei ʻalu pē, kei ʻalu pē, ʻalu pē molo ko ia ʻa Tonga Hai he taimi ni. Aʻu ki he mita ʻe 5. Aʻu ki he mita ʻe 5 taimi toki holoki hifo ai ki lalo. Pehē fakamaau ka ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ʻa e molo ko ia ʻa Tonga Hai. Mālie ʻaupito hono teketeke ʻe Tonga Hai e molo, ka ko e pango pē ʻoku ʻikai ke lava ke nau hanga ʻo fakaʻatā mai ʻenau pulu ki tuʻa. Ka ko ia kuo mole pulu ia ʻa ʻApifoʻou. Pulu ia ʻa ʻApifoʻou, sikalamu ko ia, mita ʻe 5, he laine tataʻo ko ia ʻo ʻApifoʻou. Tuliki fuka fakatokelau hahake ai pē eni. ʻI he vaʻinga ai ʻa ʻApifoʻou heʻenau sikalamu. Kiʻi malumalu lelei mai ʻAtele ʻi he hoʻatā ni. Taimi tatau kiʻi taʻofi e vaʻinga ko e tokotaha e timi ko ia ʻa Tonga Hai, ʻoku fai ki ai ʻa e tokanga he taimi ni ʻi heʻenau fōueti. Kei taki pē ʻApifoʻou, ko e 7 ki he 5 Tonga Hai. 7 ʻApifoʻou, 5 Tonga Hai. Ko e ʻunuʻunu atu ai pē heni ki he tātāʻi e konga ʻuluaki e vaʻinga ʻo e ʻaho. Tau lahi eni ʻo e ʻaho ni, te tau toki lave pē ki he ngaahi ola ʻo e ngaahi vaʻinga kuo lava ʻi he ʻaho ni. ʻE fakamāʻopoʻopo lelei mei heʻetau ngaahi ongoongo ʻa e ʻamui ange. Kae kehe. ʻApifoʻou. Telefoni. Telefoni, lī e pulu, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu, kei taʻofi pē vaʻe ko ia ʻo ʻAmato. ʻAmato eni toʻo mai e pulu. Haʻu mo e pulu ki loto, taliʻi atu. Tuku hifo ai ki lalo. Mapelu mai ki he toenga ko ia ʻo e fōueti ʻa ʻApifoʻou, feinga ke nau hanga ʻo taʻofi mai ka kuo feinga atu ʻa Tonga Hai ke nau faʻoa ʻa e pulu. ʻAsi ia mo Tonga Hai e pulu he taimi ni. Toe pē ʻa e mita ʻe 5 pea aʻu ki he laine tataʻo ko ia ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. Maʻu ʻe Tonga Hai, ʻoho kai atu pē ʻa Tonga Hai he taimi ni. ʻAlu fakafōueti pē. ʻUnu mai pē ki loto. ʻUnu mai pē ki loto ke aʻu mai ke ofi mai ki he laine ki he loto kolo. Aʻu mai ki he loto kolo he taimi ni. Kei ʻoho kai pē ʻa Tonga Hai ai. ʻI he matanikolo pē ko ē he laine tataʻo ʻa ʻApifoʻou. Tukuange mai pulu ki tuʻa he taimi ni. Haʻu kia Pōhiva. Pōhiva, fute atu. Taliʻi ai, tuku hifo ai ki lalo, mita pē ʻe 1 pea aʻu ki he laine tataʻo. Kei maʻu pē ʻe Tonga Hai, feinga ke toe foki atu mo e kau fōueti. Tuki hangatonu atu. Kei puke tuʻu mai pē, taʻofi tuʻu mai pē ʻApifoʻou. Kau fōueti ena Tonga Hai eni ʻoku nau ʻohofi atu. ʻAlu atu. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie. Feinga ke nau toe fokifoki atu ki loto, ki he loto kolo. Laku ki tuʻa he taimi ni. Toʻo e pulu mafua hake. Toʻo e monoʻi mai ki mui ki heʻenau senitā he taimi ni. Hū hangatonu atu. ʻIkai pē ke aʻu. ʻIkai pē ke aʻu ʻa e ʻalu atu ko ē ʻa Uaisele, kei ʻalu atu ki tuʻa ka kuo Pehē naʻe knock back pē, knock back pē, kei faingamālie pē Tonga High. Nau toe ʻunu atu pē. Haʻu fakafōueti pē Tonga High he taimi ni, kei ʻalu pē, mita pē 1 pē aʻu ki he laini tataʻo. Toʻo mai ki tuʻa, vahaʻakolo, monoʻi mai ki heʻenau fōueti kia Kaufusi. ʻAlu atu, toe tekelele mai ki mui he tēkolo, kei maʻu pē Tonga High. Fuoloa ʻaupito e feisi ko ena ʻa Tonga High ko eni. Haʻu ki he tautoʻa, Pōhiva, Pōhiva ʻosi piki mai toko ua ia ai. Tuku hifo ki lalo, ngali ʻe mole pē pulu ʻa Tonga High heni. Maʻu ia ʻe Foʻou. Toʻo hake ia he taimi ni ʻe Moa. Moa eni ʻoku saiti mai Moa ko eni, toe taliʻi atu pē ia ai. Tuku hifo ki lalo. Tonga, Foʻou ʻalu atu ki mui kia Taumālolo. Tukuʻi mai Taumālolo ki mui. Haʻu e pulu mafua hake. ʻOsi talitali lelei atu mei ai ʻa Uepi, ʻa Uepi Tonga Onevai. Leʻo kolo toe ʻakahi fakafoki atu. Toe ʻalu atu pē pulu ʻo toʻo atu he loto he mita ʻo ʻalu, teka, teka. ʻOsi toʻo mai pē he leʻo kolo ko ia ʻe Taholo Selupe. Selupe, foki mai mo e pulu maʻa Foʻou. Haʻu he tafaʻaki laini ʻauti ko eni, kei lele mai pē ʻa Selupe. Tuku hifo ki lalo he mita, ofi mai ki he mita 10 ko ia ʻo Foʻou pē. ʻAlu ʻi ki mui, fōueti eni mo e tautoʻa ko ia ʻa Foʻou he taimi ni ʻoku nau ʻi ai. Nau ʻaluʻalu fakafōueti pē he taimi ni. ʻAsi hake pulu mo Fakatā, ʻOueni. ʻAsi hake mo Tatafu, Tatafu eni, kei lele. Aʻu ki he kapiteni eni, ʻa lele, kapiteni ai pē eni. Takai he tafaʻaki tuʻa, takai ʻe hangē ha kapakau. Toe aʻu pē kapiteni ai pē. ʻA lele Vaihū, toe aʻu tuʻo ua eni ia ki he laini tataʻo. Lele mālie ʻaupito e kapiteni ko ia ʻa Foʻou, ne takai tuʻa, hangē ne lele ʻana ha kapakau. ʻAlu atu e tēkolo ne teke mai pē ʻe ia. ʻAlu hake pē he tapaʻi laine, ʻo toe aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe ʻunu hake he taimi ni e kai ia ʻa Foʻou. ʻO 12, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 12 ki he 5, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Tataʻo hono ua ʻa Foʻou, tataʻo hono ua ai pē ʻa e kapiteni. ʻA lele Vaihū. Toe ʻa e ʻaka, ʻaka ko eni, hangē ʻoku kiʻi ofi ange ʻaka ko eni kia Jason Taumālolo. Ka ʻoku mahino pē ko e ngaahi ʻēlia ko eni ʻi loto he mita 22 ki he ʻaka ko ē ʻa Taumālolo. Ngalingali ʻoku ʻikai ko ha fuʻu palopalema ia ki ai. 12 ʻa Foʻou, 5 Tonga High, teʻeki ai ke lau e ʻaka ko eni ʻa Foʻou mei he tataʻo ko eni. ʻOsi fokotuʻu e pulu ʻe Taumālolo, holomui ki mui, maaka he taimi ni ʻa e kolo, maaka e pulu. Manga mai he taimi ni ʻo ʻakahi, ʻalu atu, hangatonu ʻo hū. Ko ia ko e toe ʻunu hake kai ʻo Foʻou ʻo 14 ki he 5 ʻa Tonga High. 14 ʻa Foʻou, 5 Tonga High. ʻO tuʻu ia e kai he taimi ni. Konga ʻuluaki eni ʻoku tātaaʻi ʻetau vaʻinga ʻi he konga ʻuluaki he taimi ni. ʻOsi eni miniti 28 he taimi ni, ʻa ia ʻoku toe pē miniti 7. Toe pē miniti 7 ʻi he konga ʻuluaki. Foki mai ki he laine halfway, kiʻi tuai e foki mai ʻa Tonga High. Ki he laine halfway, ʻosi maau atu e tali pulu ʻa Foʻou mei honau tafaʻaki. Kiʻi taʻofi e vaʻinga, ʻoku ʻikai tō taha e timi ʻa Tonga High ia, tā ko ē naʻe ʻalu e vaʻinga ia he, kae kei nofo ia he laine tataʻo ko ē ʻa Foʻou. ʻAlu e vaʻinga ʻo ki he laine tataʻo ʻa Tonga High, ʻoku ʻi ai e toko taha ʻa Tonga High, ʻoku ʻi he laine tataʻo ia ʻa Foʻou naʻe talu ʻene tokoto ʻana ʻanenai ʻi he ʻohoʻoho kai ko ē ʻa Tonga High naʻe fai ko ē ʻanenai. Pea ko eni ʻoku kiʻi taʻofi e vaʻinga he taimi ni. ʻEtau vakai ange ki ai. Ngalingali pē ʻe fetongi ʻa e toko taha ko eni. ʻA ia ʻe fetongi leva ia. Hangē kiate au ko ʻOpeti. Ko ia ko ʻOpeti Moala ʻoku lavea, ʻa ia ʻoku na fetongi ʻaupito ia pea mo Taniela Fonua. Ko ia ko e kau eni he ʻuluaki fetongi ko ia ʻo e ʻaho. ʻUluaki fetongi eni ʻo e ʻaho. ʻAi ke he drop kick off mei laine halfway he taimi ni haʻu. Tō lele atu pito pē ia ʻe valu ko e hooker ʻa Foʻou, ʻalu atu, foki atu pea mo Vea. Mate atu he veʻe mita ʻe 10 pē ko ia ʻo ʻApifoʻou pea ʻalu ki he tautoʻa he taimi ni. ʻOsi ʻi ai pē pea mo e tautoʻa ia mo e foueti ko ia ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. Taumālolo, kiʻi tamiloi pē Taumālolo. Ava, toe pē toko ua. Paasi mai ki loto. ʻAlu hangatonu ai pē. Hangatonu ai pē ʻene fika 6 na. Tenieli Tohi. Taliʻi pē he veʻe laini tataʻo. Pea mono hake pē. Pea aʻu pē ki he laini tataʻo ʻa ʻApifoʻou ai pē. Pea aʻu pē ʻApifoʻou ki he laini tataʻo, ka ko e loto kolo eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Ko e lele mālie naʻe fai ʻe he fesi ko ia ʻa ʻApifoʻou, ʻe Jason Taumālolo, ʻo ne hanga ʻo avangi e tifeni ko ia ʻa Tonga High. Pea mei ai leva, ʻikai ke toe lava Tonga High ke toe maluʻi ʻa honau laini tataʻo. Toe aʻu ai ko ia ʻa ʻApifoʻou ia ki he laini tataʻo. Hangē ko e naʻe foʻi tali fakatuʻutāmaki ʻa Tonga High. ʻI he ofi ko ē ki he laini tataʻo. Hangē ko e ʻi ai foʻi kaati ʻa Tonga High heni. Taimi tatau pē ʻoku fokotuʻu e tataʻo ia ʻa ʻApifoʻou. ʻAlu hake kai he taimi ni ʻo 19. 19 teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Hangē ko e kapakau eni ʻa Tonga High. Kapakau eni ʻa Tonga High ko Pehikite. Ko Siumafua Vehikite. Ko ia eni ʻoku ʻi tuʻa he taimi ni, toe ʻakahi pē Jason ʻo hū, ʻalu hake 21. 21 ʻa ʻApifoʻou ki he 5 ʻa Tonga High. 21 ʻApifoʻou, 5 Tonga High, tātaaʻi pē konga ʻuluaki. Toe pē taimi ni ha miniti ʻe 5. Toe pē ha miniti ʻe 5 taimi ni pea tau lava ʻa e konga ʻuluaki ko ia e vaʻinga. Ka ko eni ko Tonga High eni ʻoku nau kei māmālie pē heʻenau foki mai ko ia ke hoko atu ʻa e vaʻinga. 21 ki he 5. Tau toko 14 leva Tonga High he foʻi toenga taimi ko eni ki he mālōlō. Foki mai ki he laine halfway, e tolopu kick off mei ai ʻa Tonga High. Fakamālō lahi pē foki ki he Tonga Gas Limited, ʻutuʻanga kasa ko ia ʻi Matatoa, ʻutuʻanga kasa ʻi Touliki, Kolotina Uʻanga mo e Letiō Shofar ʻa e Tonga, San Francisco, pea mo e Vai Moringa. Pea foki ki he fakamālō ki he Prasad Market mo e nō monū mei langi mei ʻEua. Leʻo kolo ʻa Tonga High, Uepi, Tokanevai. Tolopu kick off māʻolunga, ʻalu lōloa atu, ʻosi talitali lelei mai laine loto mita 2, mono atu ki he fika 8 he taimi ni. ʻAmato, Sifa ʻAmato, lele mai, mate mai ki he veʻe laine 10 pē ko ia ʻa ʻApifoʻou, laku ki he tautoʻa he taimi ni. ʻAlu ki loto kia Fakatava, ʻalu mei ai ki heʻene kau foueti pē. Kei maʻu pē ʻApifoʻou. Feinga ʻakahi ʻe Jason kae touchdown. Touchdown ʻe Tonga High. Toʻo hake pē ia ʻe Pōhiva. Kei ʻalu e vaʻinga ʻi loto he taimi ni, kapau ʻoku ofiofi mai hena ha veeni polisi hena ʻoku ʻikai kamata kiʻi makuku heni ʻa Tele. Ke mou kiʻi vavevave mai ke tokangaʻi e tafaʻaki ko ia. Kapau ʻoku ofiofi mai hena ha meʻalele polisi pe ko ha kau polisi ha feituʻu mou patrol, mou kātaki mai ki ʻAtele he taimi ni ʻoku, ko eni ʻoku kamata ke fai kiʻi makuku. Kae kehe, ʻohokai ʻa Tonga High he taimi ni he loto kolo ko ia ʻa ʻApifoʻou. Tukuifo, pea fakamaau, foki ki he ʻuluaki maumau lao, tautea ʻe ʻApifoʻou ko e offside. Tautea ʻe ʻApifoʻou ko e offside. ʻUnu atu ki he tafaʻaki kiko. Kae kehe ko e fili pē ʻa Tonga High ke nau sikalamu. Fili ke nau sikalamu, sikalamu ko eni he mita ʻe 5. Mita ʻe 5 ki he laine tataʻo, ʻoku tau ʻunuʻunu pē, tātaaʻi pē mo e konga ʻuluaki ia he taimi ni, mahalo ko e tau pulu fakaʻosi pē eni. Kae kehe ʻalu e vaʻinga ʻi loto, ʻoku ʻi ai pē mo e vaʻinga ʻi tuʻa, ka ʻoku hangē ʻoku lave, kapau ʻoku ofi mai heni ha meʻalele, polisi, ʻi afe mai muʻa ʻi ʻAtele heni ʻo vakaiʻi e kau kē ko eni. Ka ko e ifi e taimi ē ko e konga ʻuluaki ia. Toe ke mate e vaʻinga ʻi loto, kei tuʻu pē tautea Tonga Hai. Kei tuʻu pē tautea Tonga Hai he taimi ni. Mita 5 ki he laini tataʻo. Ngalingali ʻe tepi pē ʻa Tonga Hai. Koeʻuhi ko e taimi, kuo ʻosi e taimi, ko e mate pē pulu ko eni ko ʻene lava ia. Pea ʻe toe fili pē ʻa Tonga Hai ke nau toe sikalamu pē. Ko ia, mālō, ʻoku ou vakai hake ʻoku ʻi heni e veeni polisi heni, ko eni ʻoku fakaheka ki ai e kau maumau, fakatupu maumau ko ē heni. Kae kehe, sikalamu ʻa Tonga Hai. Kiʻi tekelele mai ʻa Foʻou. ʻAsi e pulu he tafaʻaki ʻa Foʻou. ʻO toe tauteaʻi ai he fakamaau ia ʻa Tonga Hai. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Tonga Hai ko ʻenau feinga ke heu mai ʻa e pulu ʻi he sikalamu. Lolotonga ia ʻoku mole ʻa e pulu ia ki ʻApifoʻou. ʻA ia ko e pulu ʻa ʻApifoʻou. Manatuʻi ʻoku tau lele ko eni kuo ʻosi mālōlō, ʻosi ifi e taimi, ka ko e toe pē ke mate pulu. Mākaʻi e toe pē ia ʻe tau mālōlō, tukuʻi atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, kuo pau pē ke nau fai ʻa e laini ʻauti. Kuo pau pē ke nau fai laini ʻauti, pea toki lava leva ʻa e konga ʻuluaki, kae kehe, ʻoku fili ai pē fakamaau ke mālōlō ai pē. Mālōlō ai pē konga ʻuluaki, ʻi he tau lahi ko ia ʻaho ni, kei taki ai ʻa ʻApifoʻou, ko e 21 ki he 5 Tonga Hai. Tau kiʻi foki atu pē ki hena Neta, naʻa ku hanga ʻo pōpoaki fakavavevave, ʻe fakaongoongo mai pē ke toe ui atu ke tau foki mai ki he konga hono ua, mālō. Toe ua. ʻA e sinipini. Alo, alo. Ben. Ben. Ko e senior pē ʻoku holo, ka te ʻoku lei te maʻu. Ka ko e under 13 pē ko e tuʻa ni. Ngata pē sport ʻoku te nau ʻalu hifo under 4. Ko e tangata ia. ʻOku ke lau ia haʻu, fakataha mo e kena tā mo e ke lau. ʻA ia ko e foʻi nofoʻa ko ē ʻoku fakaongoongo meʻa ifi pē ʻaʻau ia, ē? Meimei kolosi mai pē ʻe koe ia ki he meʻa ifi. ʻIo, ko e ʻuhinga fakaava pē telefoni ke ta kolosi ai ke u ʻilo. ʻOku teuteu atu ki he konga fakaʻosi ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Ok, ʻosi pē pea tuku mai. ʻI he nima ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Kau tui pē te tau toe mamata ki he ngaahi vaʻinga ʻoku toe mālie ange ʻi he konga fakaʻosi ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu pē ki he tautefito ki he mātuʻa tauhi fānau, tuku homou taimi ka mou meʻa mai ki he malaʻe mana moʻui. Mamata ki he talēniti ʻetau fānau, ka mou tuku e kiʻi meʻaʻofa he matapā, ʻe tokoni ke feʻao ake ngaahi. Mālō ʻaupito Neta, pea mālō e fai fatongia mei hena, pea ʻoku ou hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu, kae toe hoko atu pē ʻetau fakamatala hangatonu ko eni mei ʻAtele, ʻi he konga eni hono ua ʻo e tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻi he toʻu vaʻinga fakaako eni. Tau lahi ʻaho ni ʻApifoʻou pea mo Tonga High, ʻi he kalasi sīnia. Mālōlō foki ʻoku kei taki ʻApifoʻou ko e 2-1 ki he 5 ʻa Tonga High, pea ko e tuʻu hake eni ʻa e konga hono ua eni. Hangē pē ko ē naʻa tau ʻunu mai he konga ʻuluaki, naʻe ʻosi ʻi ai e fetongi ia he timi ko ia ʻa Tonga High. Fetongi ʻe taha, koeʻuhi ko e lavea. ʻA ia naʻe ʻosi fetongi ʻa ʻOpeti Moalaia, hū atu ai ʻa Taniela Fonua ki loto. ʻA ia ko e fetongi pē ia ʻoku tau vakai ki ai ʻi he ongo timi. Tuʻu hake konga hono ua, Tonga High eni ʻe kick off atu mei he tafaʻaki ko ia ki he indoor, kae tali mai ʻa ʻApifoʻou mei he tafaʻaki ko ia mei he pulukamu. Leo kolo ʻa Tonga High, Uepi, Tonga ʻOnevai, tolopu māʻolunga atu, ʻalu atu, ʻalu atu, hapo lelei mai pē ia ʻe he breakaway ko ia ʻa ʻApifoʻou ʻe Tohi, Penieli Tohi, tuku hifo ai ki lalo. ʻAlu ki he tautoʻa he taimi ni, kia Fakatava. ʻOsi maʻu mai pē ia ʻe fōueti ia ʻi he tautoʻa. Tuku mai ki tuʻa, tau mālōlō, ʻa ʻene kiʻi tukuʻi māʻolunga ki he tuʻa ko ia tautoʻa Tonga High. Holomui kia Tonga ʻOnevai, ʻikai ke ne maʻu lelei pulu, tō mafua hake ʻi hono mita 22, ʻosi aʻu atu ki ai ʻa e tautoʻa ia ʻApifoʻou. Nau pukeʻi ʻe nautolu e pulu ai, tuku hifo ai ki lalo ka kuo ʻosi toe maʻu pē Tonga High. Kei maʻu pē Tonga High. Kei puke tuʻu pē ʻe Vakatā, pea mo Vahaʻakolo e pulu ai, ʻakahi mai ki mui. Randy, Tupola eni kapakau ko ia ʻa ʻApifoʻou. Randy, kei lele mai pē Randy. Haʻu mai ki he tēkolo fefeka ʻe toko ua. Tuku hifo ai ki lalo ka kuo toe foki pē fakamaau ki he ʻuluaki maumau lao. Ko hono tautea ʻa Tonga High ko e offside. Tautea ko eni he laine mita 22 pē ko ia ʻo Tonga High. Tau mālōlō eni ʻoku ʻi ai e pulu. Hanga atu pē ki he laine ʻauti ki kō, tukuʻi atu pē ki he laine ʻauti. ʻA ia te nau laine ʻauti ʻa ʻApifoʻou, mita nai ʻe 10 pē ki he laine tataʻo ko ia ʻo Tonga High. ʻE laine ʻauti ʻa ʻApifoʻou, tuliki fakatokelau hahake eni ʻo e malaʻe. ʻE laine ʻauti ai ko ia ʻa ʻApifoʻou. Pulu ia ʻa Pouono Vea. Maʻa ʻApifoʻou. ʻOku kiʻi laine ʻauti nounou pē ʻApifoʻou. Tuku mai, ʻikai ke maʻu ha taha. Maʻu ia ʻe Tonga High. Mapelu mai ia pea mo Tonga High e pulu he taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu ai. Vahaʻa kolo. Feinga ke ne fakaʻatā e pulu, ʻikai ke ha taha. ʻAlu pē fōueti ʻa nautolu pē ia. Unu mai ki he mita 22 pē ko ia Tonga High pē. Foki ki mui, kiʻi ʻalu he tafaʻaki ko ē ki kō. Kapakau ko e tafaʻaki ki kō ko ē ʻa Tonga High ia kia Lavulavu. Lavulavu. Kei maʻu pē pulu, tuku hifo ai ki lalo. ʻI he mita 10 eni ʻo Tonga High pē ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Toe kiʻi tekelele fakaholomui atu ʻa ʻApifoʻou. Ofi atu ki he laine ʻauti ki kō. Holo ai ki lalo. ʻIo, ʻoku pehē ʻe he fakamaau ke sikalamu ai ʻa Tonga High. Sikalamu ʻa Tonga High. Sikalamu ko ena ʻa Tonga High ʻi honau veʻe mita ʻe 10. Ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ki kō. Pulu ia ʻa Vahaʻa Kolo. Meʻe laine mita 10 pē ko ia ʻa Tonga High. Tafaʻaki ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ko ē ki kō. Hū e sikalamu, lī e Vahaʻa Kolo, takai ki he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu, vilohi e sikalamu ia, toʻo atu ia ʻe Vakatā, takai ki kō kae taliʻi ia ʻe tuku ki lalo, maʻu ʻe ʻApifoʻou he taimi ni e pulu, foki mai ʻenau laku ki heʻenau kau fōueti pē he veʻe laki pē mo e molo, ʻalu fakafōueti pē. Haʻu ki he tautuaʻa he taimi ni mo e kau fōueti pē. Kei maʻu pē hangatonu atu ko ia ʻa Tatafu. Tatafu, fute atu, fute atu, fute atu pē. Toki tuku hifo ko e mita 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻo Tonga High he taimi ni. Haʻu ki he tautuaʻa he taimi ni. Tau mālōlō. Monoʻi mai ki mui kia Moa. Moa! Moa! Tuliki! Hangē ka tau ko e tuliki. Toe aʻu ai ʻa ʻApifoʻou ki he laine tataʻo. Toe aʻu ʻa ʻApifoʻou ki he laine tataʻo. Ko ia kuo ʻunu hake ʻa ʻApifoʻou he taimi ni ʻo 26. 26 ki he 5, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Toe ʻaka ko Taumālolo pē, te ne fai ʻaka. ʻAka ko eni ʻoku kiʻi ofi mai ki he laine ʻauti. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Ko eni e toe fetongi, ko e toki fetongi eni ʻo ʻOpeti eni. Moala. Pea mo Taniela Fonua. ʻIkai ke, ka ko e ʻaka. Jason Taumālolo. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Maaka e kolo. Maaka e pulu. Manga atu ʻakahi. ʻAlu atu, hangatonu ʻo hū. ʻAlu hake ʻakahi ʻo 28 ki he 5. 28 ʻa ʻApifoʻou, 5 ʻa Tonga High. 28 ʻa ʻApifoʻou, 5 Tonga High. Kiʻi māmālie pē ʻa e foki mai ko ē ʻa Tonga High. Ko e ʻakahi pē ia he Kolisi ʻApifoʻou, Jason Taumālolo hū. ʻAlu hake ʻakahi e Kolisi ʻApifoʻou 28, ʻi he 5 ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. Nau ʻunu mai leva ki he toe kikofu, ʻe toe kikofu pē ʻa Tonga Hai. Mei he tafaʻaki ko eni ki he indoor. ʻOku maluʻi mai ko ē ʻe Tonga Hai. Ko e fetongi ʻa Tonga Hai he taimi ni, Hua Filisesio Falemaka, fetongi he kapakau. Kamata ke ʻunuʻunu atu e ngaahi fetongi he taimi ni. Hū pea mo Matui ki he huka. Laine hāfoi, tolopu kikofu atu mei ai ʻa Tonganivai. Tuku hifo ai ʻe Seisoni, monoʻi hifo kia ʻAmato. ʻAmato eni ʻoku fute mai mo e pulu, taliʻi ai. Kei puke tuʻu pē ʻi ʻolunga Tonga Hai. Puke tuʻu pē ʻi ʻolunga, ka ko eni kuo ʻosi lava tuku hifo ki lalo ki he ruck. ʻAlu e laku ia ʻa ʻApifoʻou he taimi ni, hū mai pea mo Tatafu. Tatafu mate mai, kei maʻu pē telefoni. Hangatonu kia Taumālolo. ʻAkahi māʻolunga mai Taumālolo, hangatonu mai pē ia ki he leʻo kolo kia Tonganivai. Maʻu ʻe Tonganivai, takai ki he tafaʻaki ko ē, ko eni kiʻi ʻaka fakatō, hangē naʻe kiʻi tali tōmui ki ai. Kiʻi tautea ʻe he fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou. Ko e kiʻi tali tōmui. Ko eni ko Pōhiva eni, ʻoku ʻi ai e pulu ʻe ʻaka laine. ʻAkahi ʻo ʻalu ki tuʻa, ʻikai, teʻeki ai te pulu, ʻikai ke ʻauti ia. Toe toʻo mai pē ia ʻe Randy, mono mai kia Fakatava. Fakatava, mate mai mo e pulu ki lalo, kei maʻu pē ʻApifoʻou, haʻu kia Taumālolo, tolongi fakalaka mai ki tuʻa. Aʻu mai ki he kapakau ko eni, kae ʻikai ko ha paasi lelei, ʻalu ʻi ʻolunga e paasi. Haʻu pē pulu ia ʻauti ki tuʻa, toe mole e faingamālie ia ʻo ʻApifoʻou ai. ʻA ia ʻe sikalamu leva, laine ʻauti pē ʻa Tonga Hai ia. Laine ʻauti ko ena ʻa Tonga Hai he mita ʻe 10. Mita ʻe 10 ko ena ʻo ʻApifoʻou. Ka ko e pulu eni ʻa Lataimuʻa. Pulu ʻa Lataimuʻa. Laine ʻauti kakato pē ʻa Tonga Hai. ʻAlu hifo lelei pē ia ʻi muʻa. He kau hua ko ia ʻa Tonga Hai he taimi ni. Meia Tupou. ʻAlu e maul ʻa Tonga Hai he taimi ni. ʻOsi ai mo e tautea ʻa Tonga Hai. ʻOsi ai mo e tautea ʻa Tonga Hai. ʻAlu e maul. Rolling maul ʻaupito. Vave ʻaupito hono lelaki. Naʻe ʻosi ʻa nautolu he taimi ni. Takai he tafaʻaki blind side. ʻAi, Lolesio. Maʻa Tonga Hai ka kuo tēkoloʻi mai ki he ʻauti ʻo ʻauti ki tuʻa. Kae toe foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. ʻI he vahaʻa laine 10 pē ko ē mo e 22 ʻo ʻApifoʻou pē. Pulu he taimi ni ʻoku ʻia Vehikite. ʻAkahi ki tuʻa, ʻalu ʻauti ki tuʻa. Siumafua Vehikite naʻe fai ʻaka laine. ʻA ia ko e laine ʻauti pē eni ia ʻa Tonga Hai. ʻUnu atu e taimi ni ʻa Tonga Hai ʻo laine ʻauti e mita nai ʻe 15. Mita nai 15 ki he laine tataʻo ko ia ʻa ʻApifoʻou. Tuliki fuka faka-Tonga Hihifo eni. ʻOku ʻi ai ʻa Pōhiva, ʻali e pulu, ʻalu hifo pē pea mo e fōueti ko Tonga Hai. Feinga ke nau hanga ʻo toe fakamaʻu ai. Fakamaʻu ai ka nau hanga feinga ke teke molo he taimi ni. Puke tuʻu e pulu he taimi ni ʻe Vakatā, ʻalu ki tuʻa. ʻAlu atu e pulu pea mo Lolesio. Lolesio, tāmateʻi ai. Toe toʻo atu pē Vakatā, ʻalu ki he tautuʻa he taimi ni. Feinga ke hū pea mo Likiliki, kae homo e pulu mei hono nima. Toe homo e pulu mei he nima ko ia ʻa Likiliki. Ko ia toe mole e faingamālie ko ia ʻa Tonga Hai. ʻE sikalamu ai ʻa ʻApifoʻou ia. ʻI he vahaʻa ko ē honau mita 10 mo e 22 pē ko ia ʻo ʻApifoʻou. ʻE mei loto mālie e malaʻe ni hangatonu ki he kolo. Pulu ia ʻa ʻApifoʻou. Pulu ia ʻa Lisiate Telefoni maʻa ʻApifoʻou. Manatuʻi ko e kai 28 ʻApifoʻou, 5 Tonga High he taimi ni. Kei tuʻu ia e kai he taimi ni. Telefoni ʻa e Kenelie Pulu maʻa ʻApifoʻou. Lī ki loto e telefoni, takai ki he tuʻa ko e sikalamu, tepiʻi ʻa Taʻamato, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē kia Taumālolo. ʻA eni ʻakahi ka kuo touchdown. Nau teka e pulu, ʻalu e pulu ia ki he ʻauti. Pulu ʻa laini ʻauti ka ko e pulu ʻa Tonga High. Vahaʻa ʻe 10 mo e 22 ko ia ʻo ʻApifoʻou. Laini ʻauti fakahahake. ʻA ia ko e pulu ia ʻa Lataimuʻa. ʻIkai ke hangatonu e lī, toe fili ʻa ʻApifoʻou. Fetongi ʻi he kapakau. Hū ki loto ʻa Folauhola Mahoni, kae hū mai ʻa Randy Tupola. Pulu ʻa ʻApifoʻou, pulu ai pē ia ʻa Telefoni. Lī e pulu ki loto, takai ki he tuʻa ko e sikalamu. Tekelele atu e Tonga High, tekelele atu pē Tonga High, ʻasi e pulu ia he taimi ni mo Tonga High. Toʻo atu e vakatā. Takai atu ki he tafaʻaki ko ia ki he blindside kick. Kei tafutuʻu mai ai ʻe ʻApifoʻou he taimi ni. Feinga atu, vilohi atu pē Tonga High. Holoki foki lalo ki he ruck. ʻO mate ai pē Moloai. Mate Moloai, ʻe mole leva e pulu ki ʻApifoʻou. Ko e sikalamu ko eni ʻe fakahoko ia ʻi he tafaʻaki ko ē, ofi ki he laini ʻauti kick. Vahaʻa laini, ofi ʻaupito ki he mita 22 ko ia ʻo ʻApifoʻou. Pulu ai pē ʻa Telefoni maʻa ʻApifoʻou. Kiʻi ʻosi hū e ongo fōueti he taimi ni, lī ki loto e Telefoni, ʻunu mai ki mui, feinga Tonga High ke nau hanga tekelele, ʻasi mai Moʻamato, takai ki he tafaʻaki blindside ki tuʻa, tuku hifo ai ki lalo, pea mo Vaihū. Foki mai ki loto, foki mai ki loto ki he Tatafu, pea ko Teu, mate mo e pulu. Kei maʻu pē ia ʻe Tonga High he taimi ni, foki ki mui, Tonga High eni ʻoku nau maʻu e pulu he taimi ni. Monoʻi nounou mai pē ki heʻenau kau fōueti. Tō e pulu mafua hake, toʻo mai ia ʻe Fakatava. Fakatava haʻu kia Moa. Haʻu meia Moa ki he kapakau ki tuʻa ia Kaihea. Mate mai pē mo e pulu. Mole pulu ki he tafaʻaki ko ē Tonga High ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa Tonga High, ngalingali naʻe kiʻi māʻolunga ʻa e tēkolo. Kamata ke lako atu ki loto e Sea Talilavea ki loto ʻa ʻApifoʻou. Seisoni Taumālolo. Tukuʻi mai ʻa e tautea ko eni. ʻAka lelei ʻaupito naʻe fai ʻe Taumālolo. Tau ʻunuʻunu atu pē eni ki he vaeuaʻanga mālie ko ia ʻo e konga ʻuluaki. Ala hake eni ke ʻosi e miniti ʻe 15 he taimi ni mei he kamata ko ē konga hono ua eni. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. ʻUnu mai ki he laini ʻauti ko eni ʻa ʻApifoʻou he mita 22 ko ia ʻo Tonga High. Fangupō, taani fangupō ko e huka foʻou ia ʻa ʻApifoʻou, hū ki loto he taimi ni. ʻA ia kuo kamata foki e fetongitongi atu ki loto ʻa e ongo fōueti, ʻoku ʻi loto pea mo Makasini Halaholo, ʻoku ʻi loto pea mo e hafe foʻou ko Folauhola Mahoni, ʻi loto kātoa ia. Kae kehe, laku e tautuʻa he taimi ni, Moa, huʻi hangatonu atu, taliʻi ai tuku ki lalo. Kei puke tuʻu pē, puke tuʻu pē, tekelele atu pē ʻa Foʻou he taimi ni. Hangatonu ki he loto kolo he mita 22 ko ia ʻa Tonga Hai. Kei ʻalu pē, molo pē ʻa Foʻou. Ka kuo pau ke nau feinga ke tukuange pulu naʻa pulia hē, ka ʻikai ke lava ke faingamālie. Mole hanau faingamālie. Ka ʻoku hangē ko e lau mole faingamālie, ka ʻoku maʻu atu hanau kiʻi kelekele. Ke nau ʻunu atu pē ke ofi ki he loto kolo ko ia ʻo Tonga Hai. Loto mita 22 eni ʻo Tonga Hai ʻe sikalamu ai ka ʻoku ʻi he fakamaau, ngalingali ʻe ʻi ai ha taha he timi ko ʻApi Foʻou ʻe tauteaʻi, ange mo ʻene kaati. Hangē kiate au ko e sekeni ko e foʻi lele ko ē naʻe toki ʻosi ko ē ʻa Uike Lotu. Ngalingali naʻe kiʻi fakatuʻutāmaki ʻene foʻi lele. Ko ia ʻoku kiʻi engeenga mai ai ki tuʻa ʻa Uike Lotu Moa. ʻE tau toko 14 ai pē ʻApi Foʻou heni ʻi he miniti ʻe 5 ko eni ka hoko mai. Mākaʻi pē ia, ʻakahi mai ki tuʻa, ʻikai ke ʻauti ia, foki atu ia pea mo ʻApi Foʻou he taimi ni. ʻAlu atu mo ʻApi Foʻou ʻo toe mate atu pē ki he mita 22 ko ē ʻa Tonga Hai he taimi ni. Nau kei puke tuʻu ʻa e pulu. Ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ko ē ki kō. Toʻo mai ia ʻe kapiteni, fute mai pea mo ia, ʻAlele, Vaihū. Toʻo mai he hafe Foʻou ko eni ʻa Folauhola. Haʻu. Haʻu pea mo Lātū, Lātū. Monu mai, aʻu mai ki he foʻi tēkolo. Naʻe kiʻi tō lalo he te heke atu ko ia ʻa ʻApi Foʻou, kae haʻu ʻolunga foʻi tēkolo ia. Ko ia ʻoku kiʻi tauteaʻi he fakamaau heni ʻa Tonga Hai, ko e tali māʻolunga. Pulu he taimi ni ʻoku ʻia Taumālolo, fili ke ʻaka fakahū. Fili ai pē ʻApi Foʻou ke nau ʻaka fakahū ʻi he tautea ko eni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia, ʻa e ngaahi fetongitongi ko ē ʻoku ʻi loto he taimi ni, toe hū atu pea mo Penieli ʻAmato ki ʻApi Foʻou. ʻAi ke henga ko e tuʻu ia e vainga he taimi ni, ko e fetongi atu ki loto, ʻoku ngalingali pē kuo ʻosi meimei lava atu e Sea Talilavea. ʻA ia ko ʻene ʻakahi ia ʻe Taumālolo hū, toe ʻunu hake kai ko ia ʻa ʻApi Foʻou he taimi ni ʻo 3-1, 3-1. 3-1 ki he 5. Tuʻu ia kai he taimi ni. Ka ʻoku ngalingali pē ko e ʻalu eni ko ē ki he kakato kātoa atu e ongo Sea Talilavea ki loto. He kuo tau aʻu pē eni ki he vaeuaʻanga mālie ko ia e konga hono ua. Vaeuaʻanga mālie eni konga hono ua ʻo e tau lahi e ʻaho ni. Taki ʻa ʻApi Foʻou ia ko e 3-1 ki he 5 pē ʻa Tonga Hai. 3-1 ʻApi Foʻou, 5 Tonga Hai. Haʻu ki he laine halfway ke tolopu kick off mei ʻa Tonga Hai he taimi ni. Lele ki loto. ʻA ia ko e fetongitongi atu ai pē ki loto. Felise Vakaʻuta, fetongi he fika 8 pea mo Sifa ʻAmato. ʻA ia ko e meimei ko e kakato ia Sea Talilavea ia. Haʻu, ʻalu atu pea mo ʻApi Foʻou, kau tangata eni ko ē naʻe toki hū mei tuʻa. ʻOku nau kei maʻu e ivi. Faʻoa pē Tonga Hai. ʻAlu atu. ʻAlu ia pea mo Tonga Hai he taimi ni ʻa e pulu ia. Nau mate atu ki he mita 22 ko ia ʻo ʻApi Foʻou, toe tauteaʻi e fakamaau ia ʻa ʻApi Foʻou. Toe ala pē mo e fakamaau ʻo toe tautea ange mo e toe kāti engeenga ʻApi Foʻou. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni. ʻAkahi mai ki tuʻa, ʻe Pōhiva. ʻA ia ko e tuʻu ia he taimi ni ʻoku 15 Tokahai kae tō 13 pē he taimi ni ʻa Foʻou heʻenau vaʻinga. Ka ko e laine ʻauti ʻa Tonga Hai ʻi he mita nai 15. Laine ʻauti ʻa Tonga Hai mita 15 nai ki he laine tataʻo ko ia ʻa Foʻou. Laine ʻauti fakahihifo eni. Tolongi atu. Toʻo lelei pē fōueti ko ia ʻa Tonga Hai. Fakamaʻu mai. Nau kiʻi teketeke atu he taimi ni. Taʻofi mai pē ʻa Foʻou. ʻI ai foki e ivi foʻou ia he taimi ni timi ko ia ʻa Foʻou. Aʻu ki tuʻa ki he tautuaʻā. ʻAlu kia Pōhiva, tolongi fakalaka Pōhiva ki tuʻa ka homo e pulu ia. Mei he nima ko ia ʻo ʻenau kapakau ko ē mei he tafaʻaki ko ē ki kō ʻa Tonga Hai. Homo e pulu, nau ʻunu atu pē he taimi ni ʻa Tonga Hai. Tonga Hai eni ʻoku ʻi he veʻe laine halfway. Vahaʻa kolo, ʻalu atu kia Pōhiva. ʻAi ʻene kiʻi tukuʻi nounou atu ki tuʻa ko ia kapakau ʻa Foʻou. Kae tuli atu ki ai e kapakau ko ia ʻa Tonga Hai. Kae veʻe vave ange pē pulu ia ʻo ʻalu ia ʻuluaki ʻauti ia. ʻA ia te nau laine ʻauti ai, e pulu ʻa Foʻou. Veʻe laine mita 22 ko ia ʻo ʻa Foʻou pē, tolongi vave pē, haʻu ki he tautuaʻā, tau mālōlō, feinga ke ne saiti, saiti he tokotaha, tokoua, toko ʻalu atu, puke tuku he tēkolo he taimi ni, ʻalu hifo ki lalo. Kei mita 22 pē eni ʻo ʻa Foʻou ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Foki mai ki mui ki heʻenau kau fōueti he taimi ni. ʻAlu atu. ʻAlu hifo, tukuʻi atu ʻa Kahi māʻolunga mai. ʻE leʻo kolo ko ē ʻa Foʻou ʻe Selupe. Haʻu. Hapo lele atu pē mei ai e leʻo kolo ko ia ʻa Tonga Hai, kae ʻai ʻene kiʻi taliʻi tōmui ia. Kiʻi toe kiʻi taʻofi pē taimi. Ko ia ʻoku kei tokoto pē ʻi loto malaʻe ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa Tonga Hai. ʻA Tonga ʻAnevai, mei he foʻi tali tōmui ko ia. Lolotonga toko 13 pē ʻa Foʻou he taimi ni. Ka ko e toe foʻi tautea ko eni, pe ko e hā ha toe tuʻutuʻuni ʻe fakamaau ki ai, pe ʻoku kapau ʻe ngali fakatuʻutāmaki, ngalingali pē. Kae kehe ko eni ʻoku ngali faingamālie pē ʻa Tonga ʻAnevai. Ui e fakamaau ʻa e kapiteni. Toe kati engeenga ʻe taha ʻa Foʻou, ʻa ia ko e ʻunu ko ē he taimi ni tau toko 12 pē he taimi ni ʻa Foʻou. Ka ʻoku ngalingali pē ʻoku mei ʻosi atu e taimi ʻe toko taha. ʻA ia ko e leʻo kolo ko ē ʻa Foʻou ko Selupe, Taholo Selupe. ʻA ia ko e tau toko 12. Tau toko 12 pē ʻa Foʻou he taimi ni. Tau kiʻi ngalingali pē ʻe kiʻi palati mai ki tuʻa ʻa Foʻou. Ko e tuʻu foki eni kuo ʻosi e sea tali lavea ia ʻa Foʻou. Ngalingali ʻe toe foki pē ʻa Randy ki loto. He koeʻuhi kuo ʻosi e sea tali lavea ia. Ka ko eni ʻe toe hoko atu leva vaʻinga he taimi ni. Ka ʻoku nau kei toko 12 pē. Tukuʻi atu ai pē ia ʻe Pōhiva ki tuʻa. ʻAlu atu ʻo ʻauti atu ki he mita nai pē 15, ki he laine tataʻo. Laine ʻauti fakahihifo eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tuliki fakatonga hihifo eni ʻo e malaʻe ʻoku laine ʻauti ai ʻa Tonga Hai. ʻUka ia ʻa Tonga Hai ki he vaʻinga ko ia ʻi he efiafi ni ko Lavini Mātui, ʻe lipulu maʻa Tonga Hai. Tolongi hūfanga toe foki mai pē ki ai, ʻalu atu, ko eni kuo ʻosi atu e taimi ko ia ʻo Uike Lotu Moa, sekeni ko ia ʻa Foʻou, foki atu mo ia ki loto, foki atu ʻa Uike Lotu ki loto, ʻalu hake leva nau toko 13. Kei toko 13 pē ʻa Foʻou, ko e toko ua ʻoku na kei tuʻa pē. Pulu ia ʻa Foʻou. Lī ki loto, tepiʻi atu ia ʻe Fakatava ki mui. Taumālolo, feinga ke ne hū mai ka kuo ʻosi vaʻu atu e tēkolo ia ʻa Tonga Hai ki ai. Puke tuʻu atu ai pē ai, puke tuʻu atu ai pē ai he mita 5. Tekelele ki loto, feinga ke na hanga ʻo puke tuʻu ʻi ʻolunga ke mate Molo. Mate ai pē Molo, ʻikai ke lava ʻe ʻApifoʻou ʻo tukuange pulu ki tuʻa. ʻO mole e faingamālie ko ia ʻa ʻApifoʻou, ʻe sikalamu atu ai pē ʻa Tonga Hai ʻi he mita 5. Sikalamu ai pē ʻa Tonga Hai ʻi he mita 5 ki he laini tataʻo. Laka e taimi ni, toe miniti ʻe 10 he taimi ni. Toe miniti ʻe 10 nai he taimi ni, ʻi he taimi kakato, kei taki pē ʻa ʻApifoʻou ko e 3-1 ki he 5 ʻa Tonga Hai. Ka ko e sikalamu eni ʻa Tonga Hai ʻi he Pulu ʻa Tonga Hai. Sikalamu e mita 5 ko ē ki he laini tataʻo ʻo ʻApifoʻou. Vahaʻakolo, lī e pulu, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Tekelele mai ʻApifoʻou ia, ʻa e sikalamu taimi ni holo ki lalo. Ka kuo tauteaʻi pē he fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou. Teʻeki ai ke ʻosi e sikalamu. Toe ʻi ai mo e tautea ʻe taha. Tepi, ʻalu atu hangatonu pē ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke lava ʻe Tonga Hai ke nau fakamaʻu hifo ke nau hanga kiʻi tekeʻi fakaleleiʻi ʻa e tautea ko eni. He ʻoku toko 13 pē ʻApifoʻou he taimi ni. Fakamaʻu pē foueti, ʻalu atu. Tuku hifo ai ki lalo, aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻE aʻu ʻa Tonga Hai ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻAlu hake kai ʻe 10, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. 10 ki he 31. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko ia ʻoku ʻalu hake pē ʻo 10 ki he 31. 31 ʻApifoʻou, 10 ʻa Tonga Hai. Tau ʻi loto he taimi ni he miniti ʻe 10 fakaʻosi. ʻI tuai e foki mai ʻa ʻApifoʻou mei he laini tataʻo ki he kikofu. ʻOku ʻoatu e fakamālō lahi pē foki heni ki he Tonga Gas. ʻUtuʻanga kasa ʻi Matatoa ʻi heni Poutaha pe ko Touliki pē. Fakamālō kia Kolotina ʻUʻanga pea mo e Lady ʻo Sofa ʻa e Tonga ʻi San Francisco, ʻo e Vai Moringa, pehē foki kia Luseane Lavaka pea mo e Prasad Market, California, mo e No Monumeilangi, ʻEua. Kau Sakura Company, New Millennium Motors, Sinalila atu, Uate Namoa, Tākai Palei mo e kau kolisi tutuku ko ia mei Siapani. Kau vā foki kau kolisi tutuku taʻiloa, kolisi Tonga mei ʻAnitioke, mei California. Pulu he taimi ni ʻoku ʻi lalo, ʻi he tafaʻaki ko ia mita ʻe 22 ko ia Tonga Hai e kick off ko eni ʻa ʻApifoʻou. Tuku fute mai pulu ia pea mo e taha e kau foueti ko ia ʻa Tonga Hai. Tuku mai ki lalo, kei maʻu pē Tonga Hai, ʻi honau veʻe mita ʻe 10. Laku ki mui, kae tauteaʻi he fakamaau ai ʻa ʻApifoʻou, ko e ʻikai ke tukuange ʻa e tēkolo. ʻIkai ke tukuange e tēkolo, ka nau holomui ki mui. Ngalingali ʻe ʻosi atu pea mo e taimi ko ia ʻo Tatafu. ʻAi ke he tukuʻi mai pē ia ʻe Tonganivai ki tuʻa haʻo ʻauti mai ʻi he veʻe mita 10 pē ko ia ʻo Tonga Hai. ʻI loto pē mita 10 ko ia Tonga Hai. Pulu ia ʻa Tonga Hai. Pulu ia ʻa Kelepi Hufanga. Tonga Hai. Lī atu, maʻu lelei pē ia ʻe Tonga Hai, vahaʻakolo, tolongi lōloa. ʻAlu ki he tautoʻa he taimi ni, ʻalu hake pea mo Likiliki, tolongi lōloa ʻe Likiliki ʻene kapakau ko e tafaʻaki ko ē ki kō. Vehikite, toe takai hake pē ʻa Vehikite. ʻAlu atu, toe taliʻi ai ʻo tuku ai ki lalo. Kei maʻu pē Tonga Hai, tukuʻi mai ki mui, vahaʻakolo, ʻa ʻene kiʻi ʻaka fakatō. Tō atu ki ai ʻa Renti, kae homo e pulu ia mei hono nima ʻo knock on. ʻA ia, toe kiʻi knock on ai ʻa ʻApifoʻou ai. Randy Tupola, mei he takai atu mei he tafaʻaki kapakau toʻohema ko eni, ke feinga ko ē ke ne hanga ʻo hapo e pulu. Ka ʻe ʻunu mai Tonga Hai ʻo sikalamu. ʻUnu mai Tonga Hai ʻo sikalamu. ʻI he veʻe laine mita 10 ko ia ʻo ʻApifoʻou. Ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ko ē ki kō. Laine ʻauti fakahahake. Kiʻi vave malumalu mai ʻa e poʻuli ia ʻi ʻAtele he taimi ni. ʻOku kiʻi fakapoʻupoʻuli mai he taimi ni, kuo ʻene ʻaoʻaofia. Pea mo e kiʻi fakapoʻupoʻuli mai langi he taimi ni, ka ʻoku kei lele pē vaʻinga. Mahalo ʻoku toe ha miniti ʻe 5. Haʻu ia ki he tautoʻa, Pōhiva, ʻene kiʻi ʻakai fakatō mai he taimi ni. Haʻu ki he tuʻa ko ia ʻo e leʻo kolo. ʻOsi vave ʻaupito e holomui ki ai ʻa e leʻo kolo ko ē ʻa ʻApifoʻou ka kuo ʻosi aʻu mai pē ki ai e tauhoa ia he taimi ni. Maʻu ʻe he tauhoa, tuku hifo ai pē ki lalo he mita 22 ko ia ʻo ʻApifoʻou. ʻAsi mai pea mo e kapiteni, tuku hifo ai ki lalo. ʻApifoʻou, tolongi hangatonu ki mui kia Taumālolo. Feinga saiti mai Taumālolo, aʻu atu ki he tauhoa ko ia ʻa Tonga Hai he taimi ni. Fute mai pē, fute mai pē ʻo toki mate mai ki he mita 22 pē. Ke meimei maʻu e hangatonu ko ē ki he loto kolo ʻa ʻApifoʻou. ʻAlu e laku ki mui ki heʻenau kau fōueti. Kae vave ʻaupito hono tauhoaʻi ko ia ʻe Tonga Hai. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi ʻi ai ʻa Moa, Uikelotu, Moa, ʻakahi māʻolunga ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻalu e pulu ʻo tō mafua hake, ʻosi talitali lelei mei ai ʻa Tonga ʻOnevai. ʻAlu atu, saiti, saiti, ʻalu e tapaʻi laine, ʻosi aʻu atu ki he tauhoa. Toe homo e pulu ia ki he tafaʻaki ko ia ʻa ʻApifoʻou, ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou ko e offside. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa ʻApifoʻou ko e offside. Tepi vave pē ʻa Tonga Hai ai. Haʻu ki tuʻa ki heni ki heʻenau kau fōueti. Vave ʻaupito hono tauhoaʻi mai ʻe he kapakau ko ia ʻa ʻApifoʻou ko Randy Tupola. Tonga Hai eni ʻoku nau kei maʻu pē pulu, laku atu ʻikai ke ʻi ai ha taha ia. Nau sokaʻi mai ki mui. Kae fakafoki ʻe he fakamaau ki he tautea. Fakafoki e fakamaau ki he tautea. Kei tuʻu pē tautea ko ē ʻa Tonga Hai. Mita ʻe 10 nai ki he laine tataʻo ko ia ʻa ʻApifoʻou, nau ʻunu atu eni ki he tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e malaʻe. Tafaʻaki fakahahake malaʻe, ʻe fakahoko ai e tautea ko eni ʻa Tonga Hai. Haʻu e fili ʻa Tonga Hai. ʻAka laine, sikalamu, ʻaka ki he kolo, tepi pē, ʻalu. ʻAlu e taimi ʻa Tonga Hai, lako aʻu ki he tafaʻaki ki tuʻa ki he kapakau, vave ʻaupito pē hono tauhoaʻi ia mei ʻApifoʻou. Kei maʻu pē Tonga Hai, feinga ke takai ki he tafaʻaki blindside ki kō, ka kuo aʻu ki he ʻauti, ʻo ʻauti. Aʻu ki he ʻauti, ʻo ʻauti, ka ko e tuʻu ko ē taimi ni, ʻe toe tauteaʻi pē ʻApifoʻou. Toe tauteaʻi pē ʻa ʻApifoʻou. Tuliki fuka faka-Tonga Hahake. Tuliki fuka faka-Tonga Hahake eni ʻoku ʻi ai e tautea ko eni, Tonga Hai eni ʻoku nau tuʻu ke nau tepi. ʻUnu pē ki loto, tau ʻi loto he taimi ni miniti ʻe 5 fakaʻosi, toe pē miniti ʻe 4 he taimi ni. Tepiʻi pē, ʻalu atu. Tonga Hai eni mo ʻenau kau fōueti Pan Mamafa. Tekeʻi atu ki he laine tataʻo, holoki hifo ai. Ofi ki he laine tataʻo, mita pē 1 ki he laine tataʻo, toe feinga ʻApifoʻou ke nau hanga ʻo tekelele fakafoki mai. Kei maʻu pē Tonga Hai. Ka kuo knock on, knock on. Ko ia, ʻe pulu leva ia ʻa ʻApifoʻou. ʻUluaki knock on ia Tonga Hai. Ko ia mole e faingamālie ko ē ʻa Tonga Hai. ʻE sikalamu mai pē ʻApifoʻou ia mei honau mita ʻe 5. Sikalamu mai pē ʻApifoʻou honau mita ʻe 5, tafaʻaki fakahahake malaʻe. Manatuʻi ko e tafaʻaki eni ki he laine tataʻo ko ē ki he tafaʻaki pulukamu eni. ʻOku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Lī ki loto ʻe Lātū, Christian, takai ki he tafaʻaki ko ia ki kō. Toʻo mai ia ʻe Vaihū, Vaihū, takai mai mo e pulu he tafaʻaki ko ē ki kō. Kapiteni ko ia ʻa ʻApifoʻou, mono mai ki mui. Hū atu mo e kau fōueti pē ko eni ʻa ʻApifoʻou, nau ʻalu fakafōueti pē. Tolongi ki mui kia Taumālolo, homo e pulu mei hono nima, knock on. Ka kuo tauteaʻi pē he fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou ko e vaʻinga offside. Vaʻinga offside. Mita 5 pē eni ki he laine tataʻo ko ia ʻo ʻApifoʻou he taimi ni. Ko e hā e lau ko ia ʻa Tonga Hai, tau tātāʻi pē taimi he taimi ni. Miniti ʻe 2 fakaʻosi eni e vaʻinga he taimi ni ʻoku tau ʻi ai. Tepiʻi pē ʻo ofi atu, nounou pē mita 1. Tonga Hai eni ʻoku nau kei ʻalu fakafōueti pē. Ofi atu pē tafaʻaki ko ia, ʻasi mai pulu ki mui, Tonga Hai. Hū mai ki loto, kei ʻalu fakafōueti pē. Feinga pē Tonga Hai ke nau hanga ʻo tukituki fakafōuetiʻi pē he taimi ni, ʻa e mita pē 1 ki he laine tataʻo. Ka ʻoku ʻi ai mo e tautea ia ʻa Tonga Hai, ʻasi mai pulu ki tuʻa, toe tauteaʻi he fakamaau ʻa ʻApifoʻou. Hangē kiate au naʻe ʻi ai ha Ala ʻi he ruck. Tepiʻi atu ai pē Tonga Hai. Laku mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu kia Pōhiva. Pōhiva eni. Futi atu ai pē ʻa Pōhiva. Futi atu ai pē ʻa Pōhiva ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ai pē ʻa Tonga Hai ki he laine tataʻo. ʻUnu hake ʻa Tonga Hai he taimi ni ʻo 15, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. 15 ki he 31, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Ka ko e tātāʻi pē eni ia ʻa e taimi ia ʻi he taimi ni. Tolopu ʻa Tonga Levai, ʻikai ke hū e tolopu ko ia, 15 ki he 31. Ko e tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni, lau sekoni pē. Mahalo ko ʻenau tuai mai pē ʻena foʻu ko ʻene ʻosi ai pē e taimi ia. Teʻeki ai ke nau foki mai nautolu ia. Hangē ʻoku pehē ʻa e foʻu ko e ʻosi ai pē ia e taimi ia. Kei tali atu e fakamaau ia he halfway ka ʻoku kei sēsē kolo ʻa e foʻu ia honau laine tataʻo. Kae kehe ko e tuʻu ia e taimi ni. Foki mai ki he laine halfway he taimi ni, tali atu mei ai e fakamaau, ka kuo ʻalu pē taimi. Ngalingali pē kuo tau ʻosi aʻu tautolu ki he lau sekoni pē taimi ni e taimi. Kick off ʻa Foʻou mei he laine halfway. Tau mālōlō. ʻOsi teuteu ki he kick off. Tolopu māʻolunga atu e tau mālōlō. Haʻu, ʻalu māʻolunga, haʻu māʻolunga. Haʻu hifo ki lalo. Toʻo mai pē ia ʻe he hafe ko ia ʻa Tonga Hai. Ne tuku hifo e pulu ʻi lalo. Mo e aʻu atu ki ai, tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Foʻou. ʻA ko e ifi e taimi mei tuʻa. Ko e ifi e taimi mei tuʻa, tepi ai pē ʻa Tonga Levai ia. ʻAlu atu taliʻi ia ʻe Foʻou, kei tautea pē. Foʻi tali ko ia, foʻi tali fakatuʻutāmaki ia. Hangē kiate au ko Fangupō. Ko e huka ko ia ʻa Foʻou. Ko e haʻu ia ki tuʻa mo ʻene foʻi kaati engeenga. ʻA ia ko e foʻi tuʻu ko eni ko e lau sekoni, ko e ʻosi ko ē taimi mahalo ʻe toki lau ʻene foʻi miniti ʻe 5 ke tau hoko. ʻIkai ke. Ko e tuʻu e taimi ko e tautea, ʻa ia kuo pau pē ke ʻaka, kapau ʻe ʻaka Tonga Hai, te nau laine ʻauti, pea mei ai leva, ko e hā e hoko atu ai. Tukuʻi mai ʻe Pōhiva ki tuʻa, haʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻI he vahaʻa laine 10 mo e halfway pē ʻa Tonga Hai. Ngalingali ai pē ko e laine ʻauti fakaʻosi eni. Pulu ʻa Tonga Hai. Pulu ʻa Tonga Hai, hūfanga, ko ia ʻe lī ʻauti fakaʻosi maʻa Tonga Hai ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni. Ko e hā e toe fili ʻa Tonga Hai heni. Ko e tuʻu ia ʻa e kai ia ʻoku fuʻu taukakapa e tuli ia. Tauteaʻi free kick ke fakamaau ai ʻa Tonga Hai. Tauteaʻi free kick ke fakamaau ʻa Tonga Hai, ko ʻene, ko ʻene tolo. Toe mole fakamālō Tonga Hai, ngalingali ʻe silaʻi ai pē ʻa Foʻou heni, pe ko e hā ʻenau lau. Kapiteni ʻene ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tepiʻi pē ia ʻe ʻAlele, ʻalu atu. Monoʻi hifo ki heʻenau kau fōueti ko ia ʻa Foʻou ai pē, tuku atu ai. Kei ʻalu pē, ʻalu pē vaʻinga ia. ʻIkai ke fakakaukau Foʻou ia ke tuku mai ki tuʻa. Toki tukuʻi mai he taimi ni ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu, ʻalu atu, ʻalu he taimi ni ʻa Foʻou, aʻu mai ke pasi mai ki tuʻa ki he kapiteni ai pē. Kapiteni ai pē, te ne toe silaʻi e vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Ko ʻAlele Vaihū, ko e toe tataʻo fakaʻosi ai pē ia. Ko e hā e lau ʻa e fakamaau? Ko ia. Tataʻo ai pē. ʻAlu hake kai ʻo 36. Teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. ʻAlele Vaihū, ʻalu hake kai 36, teʻeki ke lau ki ai e ʻaka fakahū ko eni. 36 ki he 15. Toe ʻa e ʻaka, ko Taumālolo. Toe ʻa e ʻaka, ko e ʻaka, ko e hū pē hala, ko e lava ai pē ia ʻetau ʻo e ʻaho ni. 36 ki he 15. Manga mai ki muʻa he taimi ni ʻo Maakaʻi, hanga atu ki he kolo he taimi ni. Manga atu he taimi ni ʻa Taumālolo, ʻalu atu, ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu hangatonu, ʻo hū. Toe ʻunu hake kai ʻo 38 ki he 15. 38 ki he 15, ko e tuʻu ia ʻa e kai, pea ko e lava ia ʻetau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻo ikuna ʻe he Kolisi Foʻou ʻaki e kai ko e 38 ki he 15. Ko ia ko e fakafofongaʻi atu pē fai fatongia atu mei heni ʻi he hoʻatā ni, ko Viliami Pōʻese mei he kōmiti ko ia ʻa e ngaahi ako, pehē foki kia Lisiate Tohi, pea mo Aumeilie Manu, tau foki atu heni ki he Vikilani House, mou meʻa ā.